Pos ni uhurmai. Mose! Horas hamu borhat tu bagasmuna, sahat tu bagasnami on, amangboru. Andorang so tamulai pangkataion, amangboru, jolo tinitip ma inna sanggar baen pamoruon. Jolo sungkun ma marga asa ada partuturan. Ima amangboru, pinasahat ma. Jadi mauliate ma tulang, na rohangku nian, boha ma rohangku, jadi mauliate ma di Tuhanta. Ala diiring-iring jala didongani do hami sian pardalanannami sian Porsea sahat tu hutamuna on di bagasan pangaramotion na sian Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Jala huida hami, minar-minar do pandompahanmuna manjalo haroronami. Jadi songon na didok ni da tulang, nangkaning tutu, jolo tinitip sanggar, binaen huru-huruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Ia hami na ro mandapothon huta ni raja i, ima marga Butarbutar, rap dohot raja ni pamoruonnami. Jadi na laho martutung hita tu angka ari-ari na mangihut, sai dipasaut Tuhan ma. Ia dainang boru Sitorus. Nah, unang jahat kamu. Jadi boru Sitorus, anggo amanta nunga parjolo mandapothon Tuhan i. Jadi molo nion angka nasida ma on na marhahamaranggi dohot nion hambirangkon. Jadi molo hami, hami na mardongan tubu ma dohot raja ni borunami. Jadi molo anaknami na laho sitariasonnami di angka pangkataionta annon, ba ala ni angka pangkataion ma i rajanami, songon i ma sian hami patandahon diri tu raja i, sai boti ma hami tulang. Mauliate ma di hamu amangborunami. Dos do nangkok. Ia hami pe porlu patandahonnami dirinami. Ia hami Raja Marpaung Sompa Marjoga sian Porsea Siruan. Ia hami na sahorongon amangboru, ama abang-abangku na laho gabe hasuhuton bolon. Ia ma anaknami, ima ama ni Niko, mangalap boru ni raja i, boru Purba. Ia na jojo on, on ma abangnami siangkangan, mangalap boru ni raja i, Ompung Dopina, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Ia amangudanami on, on ma amangudanami, tong do hami do na sahorong amangboru, dongan sahuta dohot Anak natuatua nami on, suang songon i nang dohot angka boru nami. Horas ma, songon i ma partinandanta amangboru, asa tauduti pangkataionta amangboru. Uli, Tulang. Jadi, sidok roha, ala adong dope partingkionta, jolo mangkatai ma hita ate amangboru ate. Mauliate. Jadi, i ma tutu di haroromuna amangboru nami Raja Butarbutar. Sauli. Ro hamu sian bagasmuna mandapothon bagas nami on, pas do hamu hubereng hami. Asa songon na nidok ni situatua, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, di haroromuna, haroro na uli, haroro na denggan, amangboru, sidok boti ma. Mauliate ma Tulang, andorang so hualusi hami sungkunsungkun dohot sisa ni raja i. Asa masipaliatan tu hami tu na maranggi. Nian angka ulaon songon on sabotulna. Ulaon angka na ringan-ringan i dope, na pola ingkon formal-formal dope on alai ala. Na uli, na uli. Molo tung didok pe tutu dia ma laklakna, dia ma unokna, dia hatana, dia didokna. Raja nami raja bolon. Di alualu, di boaboa ni sian anak nami. Doni, Doni, Doni apa tadi, Kak? Doni Tupak Nauli. Doni Tupak Nauli Butarbutar. I do anak nami on dihaholongi boru ni raja i. Jadi, haroro nami, raja nami raja bolon, parjolo hami marsomba sampulu jarijari, pasampulusadahon simanjujung. Molo tung songon on pe nuaeng parlangka nami mandapothon raja i, sai anggiat ma tutu manumpak tu na uli, manumpak tu na denggan, di angka sangkap dohot tahi ni anakhonta, domu tu angka pangkataionta annon. Asa adong muse dalan nami laho pasangaphon hamuna saluhutna tulang nami dohot angka nantulang nami, rap dohot angka raja ni pamoruonmu. Jadi saulak nai molo tung songon on pe parlangka nami, molo dohonon nami, holan buah tangan do na boi tarbuat hami dope, apalagi partingkian na uli on. So tung boti mangkurangi di angka holong na sahat tu hata i tu hita saluhutna. Jala di siala ni i ma di haroro nami, raja nami raja bolon, songon na didok nangkaningan i, didongani Tuhan do hami di pardalanan nami, boi sahat hami tu hutamuna on. Panggabean parhorasan do, Tulang, sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu amangboru, panggabean parhorasan do tutu hape, songon na tadok nangkiningan, marsangkap angka na uli na denggan do partinandanta amangboru. Jadi panggabean parhorasan. Mauliate ma di Tuhanta. Molo panggabean parhorasan, ndang adong be na timbo sian i. I ma timbo amangboru. Alai amangboru, na marpanungkun ma jo hami tutu, songon na nidokmuna i, asa tabo hita mangkatai. Dia ma siangkup na hundul, siangkup gabe, siangkup horas. Tung tangkas ma amangborungku marboaboa. Mauliate ma Tulang. Jadi na rohangku nian na ringan-ringan i ma. Olo, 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 amangboru. Molo songon on mangkatai, sai haru mangkatai ma na marsingkut. Jadi haduan pe sai songon na rohangku i, domu ma pangkataionta on annon. Asa boi hita marsisisea songon on. Jadi raja nami raja bolon, songon na didok nangkaningan i, di boaboa ni anak nami si Doni, dihaholongi boru ni raja i. Lindawati boru Marpaung. Jadi molo didok jaman sonari on, asam di gunung, garam di laut, ketemu dalam kuali. Jadi anak hami tinggal di Porsea, raja i pe tinggal di Porsea. Jadi pajumpang di on antong bis marhaholongan di Porsea. Las i ma tubu ma holong. Jala las di siala ni i do raja nami di haroro nami, di parnangkok ni mata ni ari on, di ari na uli, di bulan na denggan on, di Idul Adha on. Pangarirayahon ni donganta. Jadi haroro nami, raja nami, ma hami mangkatai Asa domu nian annon pangkataion ni angka ianakhonta i, domu ma sangkap ni nasida tu sangkapta hita angka natuatuana. I ma di haroro nami, raja nami. Jadi na marhori-hori dingding ma hami manariashon angka na so ro di ateate nami, kompang di pusu-pusu nami. Sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu, amangboru. Di pangkataionmuna i, alai amangboru. Jolo hutangkasi hami do boru nami. I ma na margoar Lindawati boru Marpaung. Mauliate ma tulang, sandai ma tulang, na rangku haduan ma disi, jolo patua hata marhusip ma haduan. Angka sangkap ni anakhonta on ma jo tahatahai. Jadi, ai songon on do ninna hamu, amangboru, hami pe nuaeng keluarga. Porlu do botoon nami na hela nami. Jadi artina songon na nidokon imana, jolo patangkas hami do boru nami, ai godang boru nami. Mauliate tulang, ai ala mardomu godang boru nami son. Ndang ro anak nami on. Ala ni i umbahen ndang pola nangkaningan. Ba so tu salah pilih. Jadi, i ma i, amangboru. Asa jolo patangkas hami jo boru nami. I ma. Daun i ma, daun i ma raja nami. Lindawati boru Marpaung. Anggo ndang salah pilih hamu. Amangboru nami, do boru nami. Patangkas hamu jo, i ma anggimuna, maenmuna, na margoar si Lindawati boru Marpaung. Naung toho do dijalo hata ni bere nami, anak ni amangboru nami, na masihaholongan nasida. Patangkas hamu ma jo, amangboru. Tapi Lindawati do da. Lindawati, si Wati Linda. Ndang pengalaman nami. Ai dunia margoar on. Ro anak kaningan. Mauliate ma tulang. Oh. Nunga tangkas sungkun. Nunga tangkas sungkun pariban nami. Ndang goarna Doni Tumpak Dauli Butarbutar, toho di. Baik, itu gunung toho, toho di mana? Bayang guna. Nunga toho di jalo. Nara pariban on. Doni Tumpak Dauli Butarbutar. Atau tangkas inna lae masih dada di luar topis do pas do tanah di luar. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi do amangboru, nunga patangkas hami boru nami. I ma tu boru nami Lindawati boru Marpaung. Jala nunga diunduk nasida, naung dijalo do hata ni bere nami, i ma Doni Tumpak Dauli Butarbutar. Jadi didok roha songon na nidokmuna i nangkiningan amangboru, asa nangkok ma tutu pangkataion on, ndang pangkataion ni naposo be, pangkataion ni natuatua nama. I ma songon na nidokmuna i nangkiningan na laho marhori-hori dingding nama hape. Jadi di amangboru nami, hujalo hami ma pangkataionmuna i na laho marhori-hori dingding do hape hita. Ba pinasahat ma partingkian on di hamuna songon dia ma konsepmuna. Alai songon na nidokmuna i nangkiningan sirapi manis ma asa hatop pangkataion. Ai molo songon na i gedung ni annon. Olo gabe. Tegang. Jadi mauliate ma tulang. Jadi disangkapi roha nami nian raja nami, raja bolon, tu angka ari na mangihut. I ma disangkap dohot tahi ni anakhonta i, naung masihaholongan anak nami maradophon boru ni raja i. Rumang ni na laho siulaonta, hami ma na paboa lake-lake tiar laho hundul ni raja i. Jadi taruhon jual ma. I ma pangidoan nami, boha raja nami. Ya, ya, gabe ma jala horas amangboru, berarti ulaonta on goarna taruhon jual. Di alaman nami ma i. Olo, olo, olo amangboru. Mauliate ma. Nah. Jadi mauliate ma raja nami raja bolon. Didok na dua-dua, boru ni raja, boru ni raja. Pasahaton ma somba ni uhum, somba ni adat. Marhite-hite sinamot. Jala raja nami raja bolon. Songon na hupatandahon hami nangkaning diri nami maradophon raja i, ia amanta, parsinuan di anaknami, nunga parjolo ma dapothon Tuhan i. Jadi holan dainang on nama anggi boru on laho pasari-sari nasida. Jadi molo so ia pangidoan dope nami raja nami raja bolon, molo hupasada hami pe rupiah na cilenak ni pamarentanta, isi ma lombuna, isi hodana, isi orbona, isi masna, isi ogungna, sisahali mangelekhon, sisahali marompahon ma hami raja nami, sioboti hami. Na uli amangboru, songon na nidokmuna i, sisahali mangelekhon, sisahali manombahon hamuna di na laho sipasahatonmuna songon tanda las ni rohanami. Asa tangkas ma tutu amangboru nami marboa-boa. Dia ma sadia godang ma horbona, sadia godang ma hodana, sadia godang ma mas dohot perakna, molo tung pe dipasada hamu tu rupiah na tinompa ni pamarenta. Asa tung mansai las do rohanami, pitu lilinami, paualu jugiannami, nunga uli tutu rupanami ro hamu amangboru nami laho manggohi hajutnami. Tangkas ma amangboru nami marboa-boa. Mauliate ma tulang. Jadi songon i ma di hita dohot raja ni boru. Hatanta nangkaningan i ma ate. Di parkiran di SMA 7 i ate. Sada hata ma hita. Dok tahatai nangkaningan i ma tong huta di ason ate. Mauliate ma. Jadi mauliate ma tulang. Songon nidok ni raja i tutu, ia sinamot ni anaknami, boru ni raja i na laho sisombahononnami di angka ari-ari na mangihut, ari na laho sibuhulonta annon, isi ma lombuna, isi hodana, isi masna, isi dorbiana, hupasada hami ma i turing tu rupiah na sitetak ni pamarentanta, sai sinamot ni boru ni raja ma tutu na so lobian, sinamot ni anak ni na bogos na so tupa hurangan. Pasahatonnami ma i rajanami, annon 25 juta rupiah. Alai anggo tarsingot tu angka suhi ampang na opat, todoan do angka pangalambungi, tangkas do tong pasahatonnami. Siboto i hami. Mauliate ma tutu amangboru, nunga dihatahon hamuna, ima sinamot ni borunami 25 juta rupiah. Alai amangboru, molo langsung do au mangkatahon, langsung do gabe honokku amangboru. Alai ala dison do hami na mardongan tubu, dison do tong dohot borunami, ba lehon hamu ma di partingkian di hami, asa pake hami partingkian on amangboru ate. Mauliate tulang, mauliate. Jadi suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu dohot borunami, tangkas songon diboa-boa ni amangborunta, ima sinamot ni borunta, borunami si Lindawati boru Marpaung. Dipasahat amangborunta, sisahali mangelekhon ma nasida, sisahali manombahon, godangna 25 juta rupiah. Partingkian on pe pinasahat ma tu hita na mardongan tubu, tu borunta, tu borunta. Boha amangboru, na sahat ma partingkian on di hamuna. Atik tung boha, boi do tong hamu mangigil tu paribanmuna. Pinasahat ma partingkian di hamuna. Mauliate ma di hamu tulang nami. Dia tu hami anak muna de. Jadi nga tangkas hubege hami pangkataionmuna. Dohot ayangkon nami do tong kalak. Nah, iya, iya, boru torus tuan na marbaju na rara. Iya, iya. Jadi pasti coba kono na coba, iya, iya. Jadi molo songon hami kan sebetulnya, jadi maramangboru ma hami de. Marpariban do hita. Iyo, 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 iyo. Sonari unang pun sa sitorus sana. Pariban. Sebetulnya ya. Ba hami sian ianakhon ni angka tulangkon, sama di Gilo, apala 25, baik hamu, asa lengkap ma ingkon. Hamu karejona, karena pengangguran besar-besaran. Nah, na burju do on tulang on marhela. Ai nga dua helana de. Tangkas do binereng imana marhela. Jadi mandrang tu dolok do mangelek tu hulahula. Mulak on tong tu hamu, lobi sian i. Jadi ba tambai hamu ma. Didok hamu nangkin dua buni ma molo au, beda ma pala dao ma dong ba. Molo tong hamu ma 30 ma, asa tubu ngolu-ngolu. I do ndang apala dao baenon, na tong kan di bilang muni do 40 dao. Kali jadi do lolongmu, jadi asa tos si jadi-jadi. Nah, 30 ma pala dao nami sian boru, ate. Jadi songon i ma sian hami tulang. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi memang dapot roha ni amangboru nami on tu paibanmuna on, roha ni amangboru. Jadi tung pe songon i amangboru, pasahaton nami do tong tu hami na mardongan tubu. Ba dos ma rohanta. Ise ma hita na boi. Ai molo au pangayau do ibana. Molo au pangayau, ai ho pangayau do pangayau. Jadi, ai di do gabe pang. Perlu do baguan nami, bang roha ni tu butar-butar. Apa nanda guru nami, na butar-butar, boleh dangu, dansek, dangu, polisi, butar-butar, naik ojek. Oh, olo. Apa nanda guru nami, na? Jadi, ndang dapot ia be. Anggo tu hamu. Ai adong warang di Bagu baju pang. Iya, iya, iya. Iya, PODG. Jadi, almarhum. Jadi, terus dipasahathon do guru nami. Jadi, di langka parboruon nami. Jadi, itu pun biasanya, mulak masuk, oke, pe, main. Sebelumna, roha ni angka naposo, alana mereng ma hita tu tingki nuaeng on, nuaeng molo angka. Jadi, so, semakin ndang na isi be hamu tu hami, pangidoan ni boru sinangkin tong, ba, molo ro na partimbangkononmuna. Mas pangidoan nami nian. Ba, molo tung boi dope. Ahu sai be kali do. Ate be hai do tong. Mas kami. Nami wakili. Mauliate ma di abang juga. Jadi di hamu dongan tubu nami na adong di wilayah Bogor on. Manjaga do tu hamu putu pangkataion. Nah, asa baen hamu ma tanggapanmuna, pandapotmuna. Pinasahat ma tu hamuna dongan tubu nami na adong di wilayah Bogor on. Kenapa pinasahat ma? Bikin di sana, bikin lagi, kayak gitu di sana. Mauliate ma di hamu amanami na pasahat partingkian on. Hami Jadi di hamu nami, tangkas do hubege di hami nangkin bahwa sipasahatonmu dihatai hamu di sian i. Hape sian dia unang gitu do dihatai hamu. Jadi na humaksud unang nian gabe berbeda. Jadi hata na sian jabu i ma sitolupulu i pasahat hamu, i ma na gabe sinamot ni boru nami. Jadi songon na nidok ni abang boru nami nangkin, ya, angka tolu on menandakan asa tubu angka ngolu. Jadi pos do roha nami di hamu amangboru nami. Songon pos ni roha nami tu Tuhan i do hata na nion bahwa ingkon pasahatonmuna do 30 juta na gabe sinamot ni boru nami. Asa tubu di angka ngolu-ngolu di hamu amangboru nami keluarga besar Butarbutar, nang songon i na di hami keluarga besar. Jadi Tuhanta ma na pasauthon sangkap na uli on, asa ma hita mangoloi di angka sude na marsipaolooloan di angka pangidoan na hombar tu ulaonta i. I ma pandapot sian hami anggimuna. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami na adong di wilayah Bogor on. Jadi amangboru, nunga uli hujalo hami pandapot sian amangboru nami, sian hami horong nami, suang songon i nang dongan tubu nami. Ai molo di bona pasogit do amangboru, memang masih tarikat do. Alai umur satoluk dope di angka 30, berarti sai 5 nari dope. Nah, jadi amangboru, di pangidoan ni angka amangboru nami dohot hami na mardongan tubu, asa dia dipasahat ma tu hamuna i ma pangidoan. Na sahat ma partingkian. Jadi mauliate ma tulang. Songon i ma nangkin di angka na naeng pariban nami. Didok hamuna sai tarlumobi pariban nami dison. Na burju do maen nami on ninna. Ai na rap burju do anak nami on do boru ni raja i. Tiba-tiba sipaolooloan. Ai anggo bertepuk sebelah tangan do ba mungkin. Ai anggo jungkat do anak nami on ba diolo boru ni raja i. Ate. I do, ala na rap burju do nasida pas nora tong isi. I do pariban. Jadi mauliate ma, suang songon i ma nangkin tulang nami na ro di Bogor on, tulang. Molo hami memang, hamu Raja Marpaung, ndang na uling-uling dilakukan tu hamuna. Ia hami. Putar nama raja i, boru Marpaung. Jala laos di siaran i do hubaranihon hami. Songon na ro nangkaningan i. Anggo hata nami nangkin tulang, sai jabu tong do angka 25 i. Nah, hutempa hami pe nangkin di tol tong do angka 25 i. Jadi memang naung luar biasa do angka 25 i. Molo didok pe tolu na tubu ngolu-ngolu, lam tu tubuna ma tolu ngolu-ngolu di angka 25 i tong. Jadi mauliate ma tulang, ndang pola dohononku, hansit tangan mandang gurung na so ada. Taruli do angka pasu-pasu, tarlumobi di anggi borungku on. I do pasu-pasu na sian Tuhan i, sai gumodo do boi na pasu-pasu sian Tuhan i tu angka ina na mabalu, molo dihabengeton habaluonna. Denggan do songon dia parngoluon ni, pardalanan parngoluon ni anggi borungku on dung ditinggalhon anggikuna hinan. Jadi marsomba hami raja nami, 10 jari-jari, 10 jari simanjujung. I ma na boi tarbaen hami, pasahaton nami, somba ni uhum, somba ni adat nami, sinamot ni anak nami, boru ni boru ni raja i, 25 juta rupiah. Jadi tabangai raja nami, molo tasingot tu sian pangnopat do angka pangalambung, tangkas do tong pasahaton nami raja nami. Boti ma hami tulang. Mauliate ma tutu di amangboru nami, di sinamot ni boru nami di 25 juta. Sai uripun nangkiningan amangboru, pajumpang hita di tonga-tonga. Hape hot dope hamuna di ingananmuna i 25 juta, alai nang pe songon i amangboru. Nata pe pinanata, duduk-duduk, hata pe tapahata amangboru, hasuhuton do yang dumengkok. Antong di hamuna abang nami hasuhuton. Didok amangborunta, i ma sinamot ni borunta. Nang tung mansai nielek nian. Alai i ma las ni roha nasida, sinamot ni borunta 25 juta rupiah. Antong, pinasahat ma partingkian on di hamuna abang nami. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i nang di amangboru nami dohot namboru nami. Pandadohononku ma jo sonari, ampe tung ahu mangkatai, ahu ma apala anggi ni arho. I do na didokkon nangkiningan. Butuh sibutuh hata pe pinahata. Butuh sibutuh toho do i na tingkos. I do bolo si Raja Batak. Jadi on pe puang di ho na dipatujolo. Ai tandok nami do tandokmuna. Jadi hatamuna tong hata nami. Gabe ma. Molo nunga songon i gabe ma. Mauliate. BPJH do on. I do amangboru, molo hami do na mardongan tubu, na burju do tu boru. Tangkas do nangkiningan hata ni ahanami, tandokna do tandokku, pandokna do pandokku. Jala on pe amangboru, di sinamot na laho sipasahatonmuna, sisalimanganon, pau sisalimangilekhon si 25 juta, hugabehon hami ma i amangboru. Songon ala, songon na didokmuna i nangkiningan. Suang ni ampang na opat, tangkas do i pasahatonmuna. Mauliate tulang. Horas ma ari raja. Jadi, udut ni muse amangboru, atik tung adong sipangidoanmuna tu hami tulangmuna, asa tangkas ma hamu marboa-boa. Mauliate ma tulang. Ai sahat tu so jeno so gabe mokok bubuon ni. Alai gabe nga tang habe, tang mokok ni. Dokter raja i sipangidoan do i. Mauliate ma tulang. Mauliate ma tulang, bungkus ma dipasahat roha nami tu hamu. Jadi songon na didok ni da tulang nangkaningan i, atik tung adong sipangidoan nami. Godang sipangidoan nami tu hamu angka tulang nami, nantulang nami. Songon dohot nangkin, ndang huling-huling ni langkophon be hami bulu sinuan tu hamuna. Mauas do hami di angka tangiang dohot pasu-pasu sian hamuna angka tulang nami, nantulang nami. Alani do iba na didok natua-tua, sipaula-ulaon do na homa, sitapor-taporan singkoru. Tumpahan ma tong raja ni hula-hula, ulosan ma raja ni boru. Godang do angka hami butar-butar lumobi sian Borkon, halak na marhahamaranggi di Jakarta on. Inna roha nami, raja nami, raja bolon. Baen hamu ma songon angka tuak hami pamoruonmuna parjolo i. Ulosi hamu ma hami ris sada-sada. Sidok boti ma hami tulang. Mauliate ma tutu amangboru, nian didok roha nami, naeng do nian sude hamu ulosan nami. Ganup marsada-sada. Alai do amangboru, molo tung pe ndang boi ulosan nami hamu sude pamoruon nami, amangboru nami. Naung sahat ma angka singkat ni ulos. Ganti ni ulos tinonun sadari i ma pasahaton nami tu hamu saluhutna. Ai anggo bilang-bilang ni ulos on na laho pasahaton nami, boha amangboru? Molo 11 pasahaton nami, boha amangboru? Mauliate ma tulang. Alani do baen dohot nangkaningan torop do. Nah, angka anggikon na marhahamaranggi di Jakarta. Molo 11, marsomba hami raja nami, ndang dohonon nami na so cukup. Boi do otik cukup, godang kurang. Alai raja nami, raja bolon, mangelek hami tu raja i. Molo nangkaningan angka hamu angka 30, dia pangido hami ma 13. Jadi boti ma hami tulang. Mauliate. Angka na burju hamu angka tulang nami, martolu do. Mauliate ma amangboru, dipangido hamuna 13 ulos herbang. Inna masuk i amangboru ulos hela, ulos pansamot ate amangboru ate. 13 ma ulos sipasahaton nami. Di ulaon i, molo tung pe ndang dapot angka hamu sude, ima songon na didok nangkiningan, ulos tinonun sadari ma sipasahaton nami amangboru ate. Alai tung pe songon i, ba, pasahaton nami do tong tu paidua ni hasuhuton. 13 ma di hamu abang nami sipasahatonta ulos. Dos rohanta abang, angkang, na sahat ma jo partingkian on di hamu. Jadi mauliate ma di amangboru nami. Songon tu songon na didok ni haha nami, ala porlu do patangkas. Sai adong annon di ulaon, di ulaonta, di ulaon 13 i amangboru. Nga masuk di nangkiningan ulos tu punguanmuna, ala tangkas do tutu molo punguan putar-putar amangboru. Torop di Jabodetabek on amangboru, so tung gabe annon adong na gabe solot ni roha. Mauliate ma raja nami raja bolon, pintor didodo hamu do songon dia na di bagas roha nami. Nian molo hami butar-butar se-Jabodetabek, maksimumna 10.000, minimumna 13. Alai raja nami raja bolon, molo 13 pe na laho sipasahaton ni raja i, uli jala las ma roha nami. Alai marpangidoan hami, molo tung jala pos do roha nami, gabehon ni raja i di angka pangidoan do hami, manambai bonang ma hami opat. Boha raja nami, gabe 17 ma annon di tonga ni rajana, hatahononta. Jadi molo si 13 nangkaningan i, las ma roha nami disi. Alai hami ma manambai bonangna, asa boi nangkaningan ma tu angka punguan-punguan nami laho sipasahaton nami. Jadi 17 ma raja nami raja bolon, hurang na burju. Mauliate ma amangboru. Tarida do burju ni rohamuna i na martulang. Dipangido hamu 13, alai hamu ma manambai bonang opat nai, asa dipasahatonta ma 17 bulung. Jadi mauliate ma tutu amangboru, hugabehon hami ma i 13 ulos, alai sipasahaton nami ma annon di ulaon uju 17. Jadi bilang-bilang ma tong ma 17. 17, jangan lima rajana 17. Internal ma i. Boi hami putar-putar, asal unang lobi 17 ma. Molo pas 17 pe manambai bonang boi. 17 ya. Jadi, asa tauduti ma muse amangboru ate. 17 ma ulos herbang. Ai catatan penting ma di hita on internalta. 13 ma ulos herbang hami, opat ma hamu manambai bonang. Asa annon di ulaon uju, opat ma 17. Asa tauduti pangkataionta amangboru, ulala tu ulaon na martonga i. Tu acara marhusip. Jadi mauliate ma tulang. Songon i ma rupani boa-boa ni angka anggikon tu ahu. Ia ulaon na ro sipamasaonta bulan 11, tanggal 2. Jadi molo mundur hita muse, berarti bulan 10 ma hami ro mandapothon raja i, laho patua hata dohot marhusip. Alai songon on nangkin, songon i ma ulaon ni hami putar-putar se-Jabodetabek. Hari Sabtu i sude marisi. Jadi ndang sada dua pesta. Adong sampe tolu. Apalagi 2 minggu sebelum tanggal 2 November. Alai sangkap nami ma, ia ro ma hami mandapothon raja i na patua hata dohot marhusip, pas ma i di ari Minggu, manang na di ari Jumat, songon dia ma dos ni rohanta. I ma jo parjolo na laho sitarisonon nami tu raja i. Jumat, Minggu. Jumat manang na Minggu. Jumat manang Minggu. Jumat manang Minggu. Jadi molo Minggu tanggal 20 ma huida on. Bulan 10. Molo Jumat gabe tanggal 10. Bulan 10. Jam piga ma i, amangboru? Jam 9. Jam 9. Ada martumpol. Dalam martumpol. Martonggo raja ma di hamuna, marbiai raja ma di hami. Ina ma alasan adong partumpolon di hita. Jadi tanggal 10. Bulan Jumat tanggal 10. Bulan 10. Jadi tanggal 10, bulan 10, hidup itu na mardua, na mau lagi. Anu be, siapa? Masih batal, mau tak tidak? Oh, iya. Jadi mauliate ma tulang. Jadi paruah hata ma khusus. Ulaonta ma tanggal 17 Oktober, i ma hari Kamis. Tapungka ma i jam 9 manogot. Masalah inganan, boi ma muse manguduti. Tarsingot tu nangkaningan i, ndang adong partumpolon. Ala di gereja GKP do pamasumasuon haduan. Pesta pamasumasuon patupaonta ma tanggal 2 November. Di 2 November di gereja GKPI, Jalan aha on na? GKPI. GKPI Citeureup Bogor. GKPI on Gereja Kristen Protestan Indonesia. Mana Gereja Kristen Pekabaran Injil? GKPI do tong. Gereja Kristen Pekabaran Injil. Oh. Ya. Gereja Kristen Pekabaran Injil. Pekabaran Injil. Ini kepanjangan ni, ate. Jam 9 ma, ate, jam 9. Kalau di gereja yang Jalan Ahe, nang. Gereja i? Jalan Utan Kayu, ya, Utan Kayu. Menyusul, ate. Jadi alaman nami, raja nami, i ma di gedung Welas. Welas. Citeureup do tong, ate. Gedung gereja yang Gedung Welas. Welas. Cuma alamat ni gereja ni, ate. Jalan Kampung Utan Tua, RT 01, RW 03. Jalan Kampung Utan Tua, RT 01, RW 03, Karangasem Barat, Citeureup, Bogor. Di sini penuh saya. RT 01, RW 03. Karangasem. Karangasem Barat. Karangasem Barat. Asem Gudang Asam. Olo, Asem Gudang Asam. Karangasem. Olo. Citeureup, Bogor. Jadi, andorang so tu pesta unjuk. Makanya ni, i ma pamasumasu. Jadi, andorang so pamasumasu on, pamasumasu do marsibuabuai. Marsibuabuai. Sirapan manogot ma ate, raja nami, hami putar-putar, ndang hupamasa hami be, boi tu parboru pe hami, ndang mardalan be situ, sipanganon. Selamat pagi, ma goarna. Alai tong ma marsibuabuai. Alai, jadi, molo songon dia annon tempatna, maknanya di Adong do aula ni gereja i? Ndang adong. Manang songon dia ma annon teknisna i, i na marhuse ma annon nga diri be. Nga adong be bohi ni ate. Nah, manang ni dia annon, manang ison do annon marsibuabuai, sirapan manogot. Songon dia ma teknisna. Songon ma muse ate. Ate, nang ate. Iya. Jadi molo boi na di gareja, baru ma hami mangalap boru ni raja dison, baru sama langsung boi. Ima hajual tapatupa. Ate. Sama, ison ma masuk dalam manogot ate. Pas kalau ma hita tu gereja. Kan dia ma masuk-masuk on. Apa ma jam 7? Baru ita. Jam 7. Jam 9 do pamasuk-masuk on. Oh, baru ate. Berarti jam 7 ma. Apa manogot? Jam 5. Eh? Berangkat tu jam 5. Ai, yang gua, Bang, gua udah berangkat jam 4. Tulis. Ayo, siap, Bang. Masih gua ini, anu. Jam 7 dah. Oke. Nah. Jadi tong ma, manang sipaingotan do tulang. Jadi pola tek teman non, laho mangupa. Jadi tarsihot tusi. Laho sipatupa on. Jadi dia ma, perlu berkoordinasi. Oke. Jadi, ala nunga simpul i, pesta unjuk. Ima di tanggal 2 November, alaman nami. Gedung. Molo tabaen, koordinasi, molo sonari lah, tapatarian. Nasi kotak ma ate. Kira-kira sadia ma on? 20, 22, 20, 25 kotak, ya. 100 dua, 20, 25 sampai 25 kotak. 20 ma, 20 kotak ma baen. Oke. Nah, 20 kotak. Sedangkan hamu sadia godang ro. Kurang. Manjemput parumaen, parumaen. Lima, lima. Lima. Jadi, bolak ni alaman nami 400 jiwa ma berarti. Bahasa nami. Hami sumurung otik, songon dia ma. Ai alana mudu alaman. Ai alana iwe, terus mata. Dia sibaen alas rohamuna. Ulu asi buat alas rohamuna. 75 ma pasahat hami tu raja i. 75 undangan ma dipasahat amangborunta tu hita. Sumurung ma hami otik. 40 KK ro. 400 KK. 400 jiwa kan? 400 jiwa do. 200 undangan. 200 undangan. 125 ma di hami. 75 ma di raja i. 75 di. Kecuali na orang. Mungkin hami 75, hami budak dulu, hami dulu. Oh, gitu. Jadi bagi dua ma. Molo songon i bagi dua ma ate. Terus lah, bagi dua. 100, 100. Saya pun orang Ima nian na tulang. Ai anggo roha nami nian. Patu-patu nian di, dia do gedung i si Sahala, i Sahala Martuan. Alai, songon roha nami, alai. Jadi, songon Ala mungkin, na boto manggangna mangajari manang konsep. Karena kita makan nasi kotak, orang dan mana prasmanan. Nasi kotak mah tetap. Jadi molo nasi kotak, buat pembeli tambah ada yang dikawasi. Itu maksudku. Molo nasi kotak, gua main. Gua itu main mangan, mangan ada, tambahi kursi. Ini gua baik. Apa, lapak di meja ini. Kondisi dulu, pakai meja. Tolong atur, hanya itu. Jadi, saya itu begini, itu 100, 100 meja. Ai na undang ma tulang, ai molo gedung Welas on holan na i jolo i do marmeja. I do, ai nga hea marlaok hami si. Holan na i jolo i do, holan ni meja ni parhata ro do, meja ni hulahula sada, hulahula ni parboru sada, holan i do meja. Alai pe ma dos ma rohanta 100, 100 ma. Ba, mamereng, ai bereng gedung i memang, ba. Siap parkiran itu sebenarnya kalau memungkinkan. Nah, i pe tulang, sai hata be anggo tu masing, sai anggo rohana dia tu salah martuba, alai ba. Di mana boi tarbaen ni dainang na te. Jadi nga, akhirnya 100. Bagi dua ma hita, amangboru. 100 ma tu raja i. Sudah. Jadi, molo dos ma rohanta, tamulai ma on jam 11. 11.30 on. Asa tong tarpaboa tu angka hulahulanta be. Jadi parjuhudina, raja nami raja bolon, na marmiak-miak ma na boi tarpaboa. I do tulang. Parjambaran. Molo parjambaran na masa di huta nami, ndang dohonon nami 100 on, raja. Alai parjambaran na masa di huta nami, molo di hori-hori tangkas ma tong tujuan ni raja i. Molo sangi, i ma na pasahaton nami tu hulahula nami Raja Sitorus. Na asing nai sibagi dua. Songon i ma raja nami. Tong ma, hamu. Molo Sitorus, huta-huta beda do memang. Beda. Beda do isi. Umpan, umpan do, umpan do kan. Ai, tong do tu Sitorus pasahaton nami. Asing lagi. Ompak gorang i do porlu. Anggo undulan i ba boi do dua, boi do. Jadi tarsingot tu angka pinggan panganan do angka ulos sadari, masinangko i tangga ni barat na be, jala masitahiparan na somal i ma ate. Somal i. Tarsingot tu angka boras, tahatai ma ate. Molo tarsingot tu boras, ba, boras na sian hulahula i do, boras na sian hulahula ni raja i, tu hami ma i, jala hami ma annon na mangalusi. Ate. Ate tulang. Alai marpangidoan hami raja ni pamoruon. Apala tung i boras i, di hami ma i. O sere do, boras atau Sakulahula, sakulahula, sakulahula tami i do. Gabe. Na uli. Ada do na bolon sada. Pasama do balawa. Memang ulos sadari do pariban. I do, agi do, masuk tu sono pariban. Jadi, dos ma roha. Tolu ma, tolu. Ate. Ai tong na laho tu hamu i. Oh, wala bukan na. Masuk tu sono. I do. Oh, lah, i do. Pasuri hamu, pasuri hamu na laho. I do kan. Ai tolu ma ate. Saboin ma hami kita marsiaga. Alana hami do tongan do parudas na. Jadi tarsingot tu ulos sadari. Tangga bola. Boha. Na las i do baenonta, manang singkat na i ma. Molo hami ma butar-butar on. Nah, na olo hami tong mandokkon, molo na las i, olo sai songon na marsigulu, gabe ndang raja. Jadi molo singkat na i, boi bagi-bagi, antar songon i ma tulang. Alai konsep nami ma on. Alai tong ma mangido panuturion sian raja i. Jadi, nga mardos ni roha hami amang boru, singkat ma. Alana molo memang pasti adong do sipata, adong do hahurangan. Ulu-ulu masih ulu, ulu ke bidang apa? Iya. Nah, ya, saya bagi di panguma, utari dan lengkap. Jadi nga dingkap sih. Singkat nai ma de. Singkat nai ma. Waduh lah. Oma, terus ma rohanta. 1.000.000 ma sian hami, 500.000 sian raja i. Wah. 1.000.000 ma sian hamu, 500 ma. Singkat ini ke. Jadi, au ini siap bohong tu. Jadi, au jumlah, tapi au pariban. Unang ma minipu tong baen hamu tu tulang i. Alana, dia pun ma ida. Langsung i, tapa tuba. Na margoar. Mardua satonga juta minimal. Jadi baen hamu ma sada satonga juta, cantungan ma 500 ma tungan ini. Ada itu. Ayo, ini, ini di kosong saya udah. Aku mah baik, 750, 1.500.000. Boleh lah, bulan bukan ini beres yang jauh anu semua. Amin. Amin. Ima de, 1.500.000 tu 750 de. 500 mah, unang kan mau gabe kalah. Oh, enggak, ingat lah. Ai ma bujur itu, ai ma bujur. Ai ma bujur. Bro, bahasa si umpamana, bro. Anggo i, molo umpamana, bro. Ai, bener, maksud tu, maksud tu. Jadi, tarsiot tu angka na mangihut muse, upa panaru dohot angka parsibuan na tong i raja i, baen pasahaton nami do tong da, alana. Manon, baen na tong isi manon, kau mama, main dua. Saya udah, udah isi. Baen hamu da? 1.500.000 tu 750. Dohot upa panaru parsibuan na tong i, ate. Jadi, asa hatung harus singkop. Tarsiot tu upa tulang, tu 500. Terus ma rohanta, 500, 500, 500. 500 do upa tulang. Bah, na uli, na uli. Raja di Pamburu. Ketemu. Nama. Mardos, titip marangkup, upa tulang strip 500. Ate. Ai masih dapot bela Madiro. Jadi, tabi, Raja di Pamburu, Pamburu, asa taboto nami, piga do na hundul di jolo. Alana torop hami. Molo tingki hami si marpesta, opat. Opat do. Tolu, tolu do rate. Opat pengantin ate. Tolu do. Opat, opat, berarti opat. Berarti ualu kursi ma i di luar di pengantin kan, itu. Opat. Kiri kanan kan? Iya. Tolu ma sampe. Opat bae kursi. Alai situasi on mangoli tabereng ma muse. Ayo, Opat, Bang. Opat pasang. Opat pasang. Jadi, termasuk lima. Wah. Songon i ma ta, Amangboru, raja i ma, molo songon au mandokkon, raja i ma na mangudurhon pengantin, hami manjalo nami ma, ndang pola parpudi pengantin. Parpudi pengantin. Songon i ma i waktu. Jadi sian pintu pe ala satonga-tonga do, jonok do. Jadi satonga-tonga do tong masuk. Songon na aha i? Yayasan Jaya. Yayasan Jaya. Jadi proses pemasuhon, ari tanu tual, parboru mangudurhon penganten masuk tu pogu ni alaman. Ida manjalo di pogu ni alaman ma, ndang manomu-nomu. Manjalo di pogu ni alaman ma. Dungkon i, tumumuna ma, dungkon masuk songon i. Tonggo pe ju na gorong muna kabon hula-hula tulang. Itu maksudna ma hula-hula nami. Ala ma parjolo. Baru pas saton nai ma tu hamu muse manggorang hula-hula nami. Jadi pada saat ini gorong na masuk. Mentong na isi ma gorong ma itu. Na mangudurhon pengantin i ma pulang, Bang Kuan. Tong na jolo masuk do pengantin sai goreng di hula-hula. Iya, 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 biasanya. Songon na somal i ma, songon na somal i ma. Oh, isi ma muban ni. Pengantin, iya, molo ada sida menuju. Aduh, amu parjolo. Karena jam 9, jam 11, anu ma tiga jam. Baru dah makan ya. Alai antisipasi hamu ma tutu amang boru, alana memang pahoro na dok ni amang uda on, ai pengantin biasanya marmekap. Situasional ma. Ate. Molo parpudi do pengantin, borat do manomu-nomu. Manomu-nomu raja. Alai molo marpat do. Molo na marpaung, mangudurhon pengantin, manjalo di pogu ni alaman nami ma. Situasional ma on. Alai ima jo, bohi ni hita manjalo ima jo kau dah. Molo, kan situasional nangkaningan. Molo i dia sandok pengantin dope, ndang sidung dope. Masuk ma parjolo hamu hula-hula nami sude. Tomu-tomu nami ma. Ai alo suisi pengantin. Ai tomu-tomu nami. Nami ami. Iya to, masuk ma muse hula-hula nami. Masuk ma muse manggora muli. Dungkon i masuk ma pengantin muse. Ima to, dalam molo boi, molo tu parpudi do pengantin i, ate, molo parpudi. Asa bermakna, tumagon ma hasuhuton paranak do parboru mangudurhon. Na pola do pengantin i. Ate, ai na ro simata, jadi gabe na makna. Olo, ate. Situasional ni. Nah, konsep kedua ni. Alai molo konsep pertama, hita ro jual itu. Antisipasina ma inna. Olo. Kiraina ma roha. Jadi, mauliate ma. Nang kuburan, hata-hata ini ada. Boha, jaha ma huang. Asa harus asa marsipanganon hita. Nga waktu na mangan. Ndang na male da buaya, amang boruta sai dohonon ma tu hita annon. Ai sai hita mangan huang inna. Asa jauh kamu jo. Mauliate ma di hamu tulang nami, songon i di hamu na naeng hulahula ni tulang nami. Jadi songon impola ni pangkataionta di arian on, ima di na naeng parbogason ni lae nami Doni Butarbutar dohot Lindawati boru Marpaung. Tarsongon on ma na boi hucatat hami di arian on. Na parjolo, rumang ni ulaon, ulaon di taruhon jual. Ulaon sadari. Manang ulaon sadari. Na paduahon, godang ni sinamot 25 juta rupiah. Suhi ni ampang na opat tangkas alusan di alaman. Na patoluhon, godang ni ulos manang sijaloon 17 bulung. Dohot catatan 13 bulung ma dipasahat paranak, parboru, ditambai ma opat bulung dipasahat paranak. Na paopathon, patua hata manang marhusip tanggal 17 Oktober taon 2024 ari Kamis, pukul Pukul 9 manogu. Ingananna menyusul. Na palimahon, ulaon unjuk tanggal 2 November 2024, ari Sabtu. Pamasumasuon masuk pukul 9 manogot, inganan di Gereja GKPI Citeureup. Na paonomhon, gedungna Welas Asih. Welas Asih. Na papituhon, marsibuhabuhai manang selamat pagi di bagas ni parboru pukul 7 manogot. Na paualuhon, holan dengke mangupa, ndang mardalan tudutudu ni sipanganon di ulaon marsibuhabuhai. Manang selamat pagi, manang selamat pagi. Dohot godang ni sipatupaonna nasi kotak 25 kotak. Oke. Na pasiahon, godang ni undangan 200 KK, dohot catatan paranak 100 KK manang undangan, parboru 100 KK manang 100 undangan. Na pasampuluhon, mulai ulaon pukul 11 WIB manang arian. Parjuhutna na marmiakmiak. Na pasampuluduahon, parjambaron na masa di huta manang di Porsea. Na 13-hon, pinggan panganan. Masih. Stop, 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 stop. Parjambaran i ihur-ihur impang di parboru, ulak ni jual di parboru. Ai na masa i Porsea pe nga berbeda tu. Iya. Ihur-ihur. Ai ihur-ihur. Nga merdeka sendiri sendiri. Nah, di otonomi on. Ihur-ihur impang ulak ni jual di parboru. Osang impang di paranak. Osang impang. Nasing na i sibagi dua. Oke. Osang impang di paranak. Nasing i bagi dua. Hujahahon sahali nai. Parjambaron. Ihur-ihur impang ulak ni jual manang parboru. Ulak ni jual di parboru. Osang diimpal tu paranak. Nasing na i dibagi dua. I ma di parjambaron. Pinggan panganan marsinaiki tangga ni balatukna be. Marsinangkohi. Iya, marsinangkohi tangga ni balatukna be. Boras tu paranak. Alai tandok na bolon na sian hulahula tolu tandok dilehon ma tu parboru laho paulak une. Iya. Singkat ni jambar, paranak 1.500.000, parboru 750. Oke. Upa panaru manang parsituak ni natonggi. Tangkas dialusi paranak. Tangkas ma dialusi paranak. Oke. Na sampulu-onomhon, upa tulang manang tintin marangkup masing-masing paranak dohot parboru 500.000 rupiah. Iya, oke. Na hundul di jolo masing-masing opat pasang manang 4 KK. Parmasuk ni pengantin manang prosesi, parboru mangudurhon pengantin, paranak manjalo di pogu ni alaman. Oke. Oke. Na parpudi. Manjalo hulahula. Iya, iya. Parboru songon i ma na boi hucatat hami, Tulang. Disi ma. Jadi, adong saut i, amangboru. Adong. Ai olo do alani saut i. Gabe adong sungkun-sungkun di roha. Alai porlu do patariashon on dison. Dung sidung mangkatai. Tarsingot dung ise do parkir tinggal di paku-paku manang na boha do. Masuk ma iba masing-masing ma i, alai sarupa ma warnana. Oh, iya, ate. Harus sewa ma berarti. Nah, olo. Dua belah pihak, ate. Angka Jadi do, beda kopi, beda tanggana. Harus lah orang. Jadi, kira-kira cukup be, adong dope. Jadi songon i ma. Asa ibanta mian. Asa tahu kan, asa tahu kan, asa tahu. Ai dulu. Di mana? Ai ini adusi. Na huruf nangkiningan. So tumbu annon amangborunta. Baru ida, baru ida. Amangboru kan di rest area baru papartol. Oh, lu udah, Pak, rest area yang jauh. Jadi, imat tong, andorang so pinasahat annon di na marsipanganon, atik boha adong dope, molo tung pe ndang adong, asa marsipanganon hita. Asa manat hita. Unang annon gabe adong sungkun-sungkun terganjal di roha. Molo tung pe ndang adong, asa marsipanganon hita. Wah, di hamu angka dongan tubu nami, songon i nang di hamu amangboru nami. Adong dope sipata kasonta. Molo na tahatai on, na singkop be. Na singkop be. Na singkop be tulang sian hami. Butar-butar. Mauliate ma, mauliate ma di hamu amangboru nami. Na singkop be tutu angka pangkataionta. Asa mangalap gogo ma tutu hita. Ise ma hita na. Raja i ma na mamillat tangiang marsipanganon. Mauliate ma, mauliate ma di pangajaran ni angka na tuatua niba. I do tadona molo hundul di lambung angka na tuatua i. Jadi amangboru, partingkian on pe, pasahaton nami ma tu hamu, atik tung pe adong sipasahaton. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na laho marhulahula marboru. Sian hami pomparan ni ompu nami Raja Godang Butarbutar. Mauliate ma, nang pupus ma dipasahat hami tu hamuna saluhutna, tulang nami, nantulang nami. Angka na naeng pariban nami, na naeng dope on. Sebenarna tulang nami dope on. Hulahula nami dope. Jadi mauliate ma di dos ni rohanta, di sada ni tahinta. Tarida ma tutu di parsaoranta, di parnangkok ni mata ni ari on, ina ma ulina, ina dengganna. Di parsaoranta, horong na sian Tuhanta i tutu mabaor di parpunguanta on. Alani i mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna. Di angka uli dohot denggan ni basamuna, di dos ni rohanta, sai anggiat ma tutu sangkap na uli, sangkap na denggan, tahi na uli, tahi na denggan. Di sangkap ni ianakhonta na laho sipatupaonta pe tu angka ari-ari na mangihut. Tarlumobi ma di na laho patua hata dohot marbusik di tanggal 17 Oktober na naeng ro. Sai anggiat ma tutu tiur-tiuri dipasupasu Tuhan. Songon hita na laho marhulahula marboru dipasupasu Tuhan. Tarlumobi ma di tulang nami hasuhuton bolon dohot nantulang. Sai tongtong ma tutu tangiang marsitangiangan hita. Tarlumobi ma di anggi boru nami na holan sasada nasida nama. Sai anggiat ma tutu tongtong didongani Tuhan, inang, tu angka ari na naeng ro. Molo adong angka na hurang lobi, berkomunikasi hita asa boi dasip dohot denggan angka ulaon na laho sipatupaonta di na laho mangalap boru ianakhonta di angka bulan-bulan na naeng ro. Jadi songon nai di hamuna saluhutna tulang nami, nantulang nami. Mauliate ma, nang pupus ma dipasahat roha nami tu hamu. Molo adong di angka pangkataion nami, raja nami, raja bolon, na hurang lobi, mangkurangi, parjolo hami marsantabi tu hamuna saluhutna. Sidok boti ma hami tulang, mauliate ma. Mauliate ma tutu amangboru. Jadi nga sidok boti ma. Jadi ala hamu do tutu ro tu bagas nami. Jadi marsantabi. Di bagas nami do tutu hita marpungu. Boha molo dos rohanta, hami ma mamillat tangiang, pinasahat ma tu natuatua i ate amangboru ate. Molo boi las disingkopi ma ulaonta on. Las disingkopi ma tutu ulaonta on ate. Mauliate ma. Jadi marulak-ulak ma hita pasahathon mauliate tu Tuhanta. Ala tung dirimrim do dia pargogoi nami sahat tu sadari on. Laos songon i do di sude kata dari sude benar-benar Jadi tu hamu nami, nami, di Tuhanta, maksudnya kita sasauton. Kita ro rencana on, Tuhanta ro na Ima tutu. Teron, palipason, amangboru nami, sude amangboru nami, di na manatap, songon i do tu hamuna dongan tubu nami, haha nami, nang sahuta parboru on, tu hamu boru nami, bere nami, hita sude di hari ni rohanta di bagasan sadari on, ro hita dison, jala angka poda dohot angka nasehat manang angka saran na pinasahatmuna i, tung mansai arga do di hami hasuhuton, jala boi tong ala hita do na saharoanan, hita sauturan, jala hita tu, jala boru. Jadi nang di angka tingki na ro pe, tu roha nami, na sai dongananmuna hami. Ajari hamu hami, jadi hamu hami, boru hasuhuton. Hita tu boru. Tu roha nami disi. Karena angka perencanaan do angka na asing, hita. Jadi sudena i, angka masalah mauliate, nang di na laho unduk pe, nah, di bere nami, lagi sedang bertugas. Kita selalu sukses dan sehat selalu. Jadi, molo tung pe sadia ima tu hami, ala kadarnya, langsung ma hita. Ima tutu, tulang. Ima te. Puji-pujian dohot hamauliateon godang ma hupasahat hami tu Tuhan, tu Tuhanmuna na badia i, Tuhan, dipatupa asi ni roham, roha ni nami di marsada-sada. Pardenggan on, ima na mangkatahatai dohot raja ni parboruon nami Butarbutar, nang songon i do diuduti angka dongan tubu nami parboruon, nang songon i angka haha nami sude dison. Tongtong do hami mandok mauliate tu Ho, dituturi Ho dohot tong ulaon nami gabe silas ni roha di keluarga Marpaung, nang songon i keluarga Butarbutar. Na mangidi do hami, Tuhan, nang di angka ari na ro pe, Tuhan, hami do na marencana on, hami do na parsauton. Sude on ulaon on pasahaton nami ma tu Ho, asa tung ajari-ajari Ho muse tong hami. Parhundusmu ma na sampulu tangan di sudena parhundul nami. Nang songon i do tu calon pengantin boru nami, nang songon i tu calon hela nami, bere nami. Asa tangan-tangananmu nasida di parparibuanna, di pardalanan nasida, boi pas, jala yakin bahwa rencana Tuhanlah yang terjadi. Maka mauliate do hami tongtong, sangkaninmu tong hahipason, nang songon i ganjang ni umur, tarlumobi tu keluarga ni amangboru nami, boi tong rencana na naeng ulaon nami di bulan Oktober dohot November on, boi rencana sesuai dohot lomo ni roham. Dipuji pasahat hami ma Ho, hami na naeng marsipanganon, dan na tupa ni asi ni roham do, pasu-pasu ma i, asa gabe tarsongon pamatang nami. Tuhan, pardosa da godang do hami, Tuhan. Pos tu roha nami asa jumolo apunonmu tu parasian ni roham. Holan mangasahon Tuhan Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Tuhanmuna na badia i. Mauliate ma di Ho, Tuhan. Amen. Amen. Amen.